Chapter 254. บทที่254 The 16th floor is the infamous centipede monster floor. ชั้นที่16เป็นชั้นสัตว์ประหลาดตะขาบที่น่าอับอาย The first venom centipede we encounter was half the size of the centipede we faced at the forest of Ishtam, where we completed the mission to collect venom tarantula's thread for some company who commissioned for them. ตะขาบพิษตัวแรกที่เราพบนั้นมีขนาดครึ่งหนึ่งของตะขาบที่เราพบในป่าอิโชธรรมซึ่งเราเสร็จสิ้นภารกิจในการรวบรวมภัยคุกคามจากทารันทูลาพิษของบริษัทบางแห่งที่ว่าจ้างให้จัดการพวกมัน Although the dungeon venom centipede was smaller than the giant centipede, it was still incomparably larger than any I'd ever seen in Japan. แม้ว่าตะขาบพิษในคุกใต้ดินจะมีขนาดเล็กกว่าตะขาบยักษ์ย้ายแต่ก็ยังมีขนาดใหญ่กว่าที่ฉันเคยเห็นในญี่ปุ่นอย่างไม่มีที่เปรียบ Still, after the initial shock, both giant and venom centipedes were either blown, sliced, or shot to pieces by my familiars. ถึงกระนั้นหลังจากการตกใจครั้งแรกทั้งตะขาบยักษ์ย้ายและตะขาบพิษก็ถูกคนคุ้นเคยของฉันเป่าหั่นหรือยิงเป็นชิ้น Naturally, to level up myself, I took part in the massacre too. ๆแน่นอนเพื่อเพิ่มระดับตัวเองฉันมีส่วนร่วมในการสังหารหมู่ด้วย Of course, it was impossible for me to kill a giant centipede, so I'd have to settle on doing my best to destroy the smaller venom centipede. แน่นอนมันเป็นไปไม่ได้สำหรับฉันที่จะฆ่าตะขาบยักษ์ย้ายดังนั้นฉันจึงต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำลายตะขาบพิษที่ตัวเล็กกว่า Even so, ถึงอย่างนั้น the carapaces of these centipedes were very strong. Even with a direct hit from my fireball, these creatures took a long time to die. กระดองของตะขาบเหล่านี้แข็งแรงมากแม้จะถูกโจมตีโดยตรงจากลูกไฟของฉันสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็ยังใช้เวลานานในการตาย Once I managed to damage them enough, I'd have to go nearer and stab them with my spear. เมื่อฉันสร้างความเสียหายได้มากพอฉันจะต้องเข้าไปใกล้และแทงพวกเขาด้วยหอกของฉัน We made our way through the dungeon in this pattern all the way to the boss room. เราเดินผ่านดันเจียนในรูปแบบนี้ไปจนถึงห้องบอส Have I ever told you how much I hate insects? ฉันเคยบอกคุณไหมว่าฉันเกลียดแมลงมากแค่ไหน Especially when they stuck themselves to the walls and ceilings. โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาติดกับผนังและเพดาน It's so creepy and disgusting. มันน่าขนลุกและน่าขยะแข็งมาก There was no actual boss in the boss room, just loads and loads of venom and giant centipedes. ไม่มีบอสจริงๆในห้องบอสมีแต่พิษและตะขาบยักษ์ย้ายเต็มไปหมด All of which was quickly cleared away by my familiars. ทั้งหมดนี้ถูกล้างออกไปอย่างรวดเร็ว What was โดย that? คนคุ้นเคยของฉัน เมื่อกี้คืออะไร Where's Elan-san? และเลนอยู่ไหน Kaya สา Dora-chan is so awesome. เกเรดอกเรือแชนสุดยอดมาก While my familiars and I were busy killing off centipedes, the former S-ranker adventurer Elan-san, guild master of Doran City, stayed behind us to collect drops and cheer Dora-chan every chance he gets. ในขณะที่เพื่อนของฉันกำลังง่วนอยู่กับการฆ่าตะขาบเฟลินแซนอดีตนักผจญภัยแรงเยสหัวหน้ากิจนั่นแห่งดอรีเอิร์นสิทธิคอยอยู่ข้างหลังเราเพื่อเก็บหยดน้ำและให้กำลังใจ DORJAN ทุกโอกาสที่เขาได้รับ Dora-chan. Careful. โดราจังระมัดระวัง Anyway, the boss room was cleared, the drops collected, and so we make our way down to the 17th floor. It's the final อย่า insect งไรก็ floor. ตามห้องบอสถูกเคลียร์หยดต่างๆถูกรวบรวมและเราจึงลงไปที่ชั้น 17 เป็นชั้น Thank แมลง goodness ชั้น for สุด that. ท้ายขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนั้น Please read this at .com. โปรดอ่านสิ่งนี้ที่ดอเด็กอ่านทอคอม Calm. เงียบสงบ This place is larger than the ones before, La- right? ที่นี่ใหญ่กว่าที่แล้วใช่ไหม
Yes, the passages on this floor is twice as large as the others. ใช่ทางเดินในชั้นนี้มีขนาดใหญ่เป็น2 เท่าของชั้นอื่น I'll say it again, my knowledge of this dungeon ends on this floor, said Ellen-san. ๆฉันจะพูดอีกครั้งความรู้ของฉันเกี่ยวกับคุกใต้ดินนี้สิ้นสุดที่ชั้นนี้ละเลนซานกล่าว Oh right, because the next one is the undead floor, right? เอาล่ะเพราะอันต่อไปคือพื้นอันเดดใช่ไหม I said, nodding in understanding. ฉันพูดกลางพยักหน้าอย่างเข้าใจ Yes, but if we haven't been exhausted and injured on this floor. ได้ค่ะแต่ถ้าชั้นนี้เรายังไม่เหนื่อยและบาดเจ็บ Ellen-san trailed off and suddenly looked at me with serious eyes. เอเลนแซนเดินออกไปและมองมาที่ฉันด้วยสายตาจริงจัง Listen to me, this last insect floor contains the most dangerous insect-type monster, so be careful. ฟังฉันนะพื้นแมลงชั้นสุดท้ายนี้มีมอนสเตอร์ประเภทแมลงที่อันตรายที่สุดดังนั้นโปรดระวังด้วย I gulped and nodded several times. ฉันกลืนน้ำลายและพยักหน้าหลายครั้ง Just as suddenly, the serious look disappeared and Ellen-san beamed, well, with Dora-chan and the rest here. ทันใดนั้นแววตาจริงจังหายไปและละเลนแซนก็ยิ้มแย้มแจงมอใส่กับดอเด็กออ่างราชันและคนอื่น We shouldn't encounter too many problems. Ahahaha. เราไม่ควรเจอปัญหามากเกินไปฮ่าฮ่าฮ่า Ha ha ha. Is it really alright to rely on this ฮ่า guy? ฮ่าฮ่ามันถูกต้องหรือไม่ที่จะพึ่งพาผู้ชายคนนี้ Nevertheless, his eyes were sharp as he made sure to walk in front of me, the weakest member of our party. อย่างไรก็ตามสายตาของเขาเฉียบคมในขณะที่เขาเดินนำหน้าเหม็นสมาชิกที่อ่อนแอที่สุดในปาร์ตี้ของเรา They're here, Fair said. พวกเขาอยู่ที่นี่แฝงกล่าว Skitter. สกิตเตอร์ Skitter, skitter. สกิตเตอร์สกิตเตอร์ Shiny black bodies began to appear. ร่างสีดำงาเริ่มปรากฏขึ้น They were looked like flat oblong things with thin legs. They were pressed close to the พวกมัน floor. จะดูแบนนอๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีขาบางๆพวกเขาถูกกดลงกับพื้น Walls and ceilings as they skitter closer and closer. กำแพงและเพดานเมื่อพวกมันกระโจนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อย Two long antennas waved at us. ๆเสาอากาศยาวเกินไปโบกมาที่เรา Wait, รอออก are those? เหล่านั้น No. ไม่ Whoa. What happened? เกิดอะไรขึ้น What's with that sudden screaming? เกิดอะไรขึ้นกับเสียงกรีดร้องที่กระ Giant ทันหัน cockroaches might be dangerous, but we have Dora-chan and the rest. So please pull แมล yourself งสาบยั together. กย้ายอาจเป็นอันตรายแต่เรา C มี C โดรา C จัง C และคนอื่นๆดังนั้นโปรดดึงตัวเองเข้าด้วยกัน Why does it have to be roaches? จุดทำไมถึงต้องเป็นแมล Why งสาบ roaches? Why giant cockroaches? ทำไมแมลงสาบทำไมแมลงสาบยักย้าย My heart was about to explode from my chest as my eyes registered the 1.5 m bodies. หัวใจของฉันกำลังจะระเบิดออกจากอกเมื่อดวงตาของฉันจดจ่อกับ Impossible. ร่าง Impossible. เป็นไปไม่ได้ Absolutely impossible. เป็นไปไม่ได้ No. เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เลขที่ The roaches waved their antennas, I swear they were looking at me, and began to skitter over in that typical disgusting roach-like behavior. แมลงสาบโบกเสาอากาศฉันสาบานได้ว่าพวกเขากำลังมองมาที่ฉันและเริ่มที่จะกระโดดโลดเต้นไปกับพฤติกรรมแบบแมลงสาบที่น่าขยะแข็งทั่วไป Erf. They're coming. Attack. Kill them all. พวกเขากำลังมา Complete annihilation. จู่โจม Destroy. ห้างสรรพสินค้า Don't leave even one of them การละ alive. เมิดเด็กผู้ชายหนึ่งในนั้นยังมีชีวิตอยู่ Oi, master, can you not be so noisy? We know what to do. ที่รักมาสเตอร์คุณอย่าส่งเสียงดังได้ไหม เรารู้ว่าต้องทำอย่างไร
My other two familiars also said something, I think. My panic and เพื่ horror อนอีก2 คนของฉันก็พูดอะไรบางอย่างเช่นกันฉันคิดว่าความตื่นตระหนกและค were วามส too ยดส deep ยอง to ของ even ฉัน register if the voices in my head were mine or telepathy. ลึกเกินไปที่จะลงทะเบียนว่าเสียงที่อยู่ในหัวของฉันเป็นของฉันหรือกระแสจิต However, to my eternal gratitude, all three rushed forward and immediately began the killing spree. อย่างไรก็ตามด้วยความขอบคุณชั่วนิรันดร์ของฉันทั้ง3พุ่งไปข้างหน้าและเริ่มความสนุกสนานในการฆ่าทันที I am never more grateful for a dungeon's ability to make corpses disappear. ฉันไม่เคยรู้สึกขอบคุณความสามารถของดันเจียนในการทำให้ศพหายไป Oi, เด็กผู้ชาย we're done. Makuta เสร็จแล้ว เราสามารถมี Makuta-san, you look a little pale. Are you alright? เราอาจบอกว่าคุณดูซีดเล็กน้อย คุณสบายดีหรือเปล่า Yes. I said that, but I'm really ใช่ not. Why did it have to ฉัน be พูดอย่างนั้น those แต่จริง things? ๆแล้วฉันไม่ใช่ทำไมถึงต้องเป็นสิ่งเหล่านั้น When I first entered college and started living on my own, เมื่อฉันเข้ามหาวิทยาลัยและเริ่มใช้ชีวิตด้วยตัวเอง early autumn was the time when hot summer passes and the weather began to cool down a little. ต้นฤดูใบไม้ร่วงเป็นช่วงที่ฤดูร้อนผ่านไป I was และ sleeping อากาศ soundly เริ่ม when เย็ I นลง felt เล็กน้อย something tickling my cheek. ฉันนอนหลับสนิทเมื่อรู้สึกว่ามีอะไรมาจี้ที่แก้ม So I slapped my face, thinking it was just a mosquito. เลยตบหน้าคิดว่าเป็นแค่ยุง Something crunchy and squishy crushed under my hand, so I sleepily rubbed my eyes and turned on the bedside lamp. มีบางอย่างกรุบหนึกๆบดอยู่ใต้มือของฉันจึงหลับตาลงและเปิดโคมไฟหัวเตียง When I inspect my hand under the light, there was a half-crushed thing on it. เมื่อฉันตรวจดูมือของฉันภายใต้แสงไฟพบว่ามีของถูกบดขยี้อยู่ครึ่งหนึ่ง Moreover, it was still twitching. ยิ่งไปกว่านั้นมันยังกระตุกอยู่ I screamed into the night. ฉันกรีดร้องในตอนกลางคืน That trauma was something that stayed with me until now. บาดแผลนั้นเป็นสิ่งที่ติดตัวฉันมาจนถึงตอนนี้ To never see any of these things again, เพื่อไม่ให้เห็นสิ่งเหล่านี้อีก ฉัน I had always kept my room clean, stock up on insecticide and a special black plastic bag just to dispose of them. ฉันรักษาห้องให้สะอาดอยู่เสมอตุนยาฆ่าแมลงและถุงพลาสติกสีดำแบบพิเศษเพื่อเอาไปทิ้ง I heard that if you see one, there are probably about 100 close by. ฉันได้ยินมาว่าถ้าคุณเห็นสักตัวใกล้ๆกันน่าจะมีประมาณ100 ตัว I had always lived in fear of these nasty creatures. ฉันใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวต่อสิ่งมีชีวิตที่ I น่ารัง could เกียจเหล่า protect my นี้ house มาโด through ยตลอด thorough cleaning, but what if they come in from outside? ฉันสามารถปกป้องบ้านของฉันด้วยการทำความสะอาดอย่างทั่วถึงแต่ถ้าพวกเขาเข้ามาจากภายนอกล่ะ Wait, Elan San. I clutched his arm. Th, these things,ฉันจับแขนของเขาสิ่งต่างๆ ไม่ได้ aren't they really good at increasing their numbers? พวกมันไม่เก่งในการเพิ่มจำนวนจริงหรือ Oh, so you know that too. Well, อ้อคุณก็รู้เหมือนกัน ดี their population is generally stable and small. โดยทั่วไปประชากรของพวกมันจะคงที่และมีขนาดเล็ก However, records showed that they have a breeding cycle. อย่างไรก็ตามบันทึกแสดงให้เห็นว่าพวกมันมีวงจรการผสมพันธุ์ At the peak of that cycle, there will be a sudden rise in number. The rat cam ที่จุดสูงสุดของวัฏจักรนั้นจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน กับดักแคมหนู tragedy is a result of a population explosion. โศกนาฏกรรมเป็นผลมาจากการระเบิดของประชากร
I know I shouldn't ask, but what is the Rakkham tragedy? ฉันรู้ว่าฉันไม่ควรถามแต่ WHY คือโศกนาฏกรรมของแรดแอม Oh, it's something most of us long-lived species will know. โอ้มันเป็นสิ่งที่พวกเราส่วนใหญ่จะรู้ See, there's this town called Rakkham. ดูสิมีเมืองนี้ชื่อแรดแอม I guess it's middling size, maybe about as large as Nijhof now. About ฉัน 130 เดา years ว่า ago. มันมีขนาดปานกลางอาจจะใหญ่พอๆกับนีฮอฟในตอนนี้ เมื่อประมาณ It was 130 attacked ปี by ที่ a แล้ horde ว of giant cockroaches and was gone overnight. มันถูกโจมตีโดยฝูงแมลงสาบยักษ์ใหญ่และหายไปในช่วงค่ำคืน Everything, including people, plants, horses and all other livestock were devoured. ทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งคนพืชม้าและปศุสัตว์อื่นๆทั้งหมดถูกกลืนกิน Hi. สวัสดี I know, right? Anyway, the Crossans sent their imperial army and adventurers over to subjugate the giant cockroaches. อย่างไรก็ตามไม้กางเขนได้ส่งกองทัพจักรวรรดิและการผจญภัยไปปราบแมลงสาบยักษ์ย้าย However, I heard they ended up with great casualties. อย่างไรก็ตามฉันได้ยินมาว่าพวกเขาลงเอยด้วยการบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก Are the พวกเขาอยู่ที่นั่น My eyes flicked over to where some of the bodies were still twitching and shuddered, those things that strong. สายตาของผมเหลือบไปเห็นร่างบางที่ยังคงกระตุกและปิดตาอยู่สิ่งเหล่านั้นที่แข็งแกร่ง A single giant cockroach is a B rank monster. แมลงสาบยักษ์ย้ายตัวเดียวคือมอนสเตอร์ระดับ AB Ellen Sand's voice took on that lecturing tone again. และเลนเสียงของแซมกลับมาเป็นเสียงบรรยายอีกครั้ง It has powerful jaws and claws. มันมีกรามและอุดตันที่ทรงพลัง It could also spray a fog of paralytic poison which makes it extra troublesome. นอกจากนี้ยังสามารถพ่นพิษอัมพาตของพ่อซึ่งทำให้ลำบากเป็นพิเศษ I did not join the subjugation team, but an acquaintance told me that it was quite a fierce battle. ฉันไม่ได้เข้าร่วมทีมปราบปรามแต่คนรู้จักบอกฉันว่าเป็นการสู้รบที่ค่อนข้างดุเดือด Strong jaw. Poisonous fog. กล้ามแข็งแรงหมอกพิษ I suddenly found myself missing Japan's roaches. ฉันก็พบว่าตัวเองคิดถึงญี่ปุ่นแมลงสาบ It is unknown whether dungeon cockroaches are influenced by breeding cycles. ไม่ทราบว่าแมลงสาบในคุกใต้ดินได้รับอิทธิพลจากวงจรการผสมพันธุ์หรือไม่ However, the record shows that the number of cockroaches had been increasing in the past few years. อย่างไรก็ตามบันทึกแสดงให้เห็นว่าจำนวนแมลงสาบเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา I've mentioned before that killer camel crickets don't breed through eggs in the dungeon, right? ฉันเคยพูดไปแล้วว่าจิ้งหรีดอูฐนักฆ่าไม่ได้หายใจผ่านไข่ในคุกใต้ดินใช่ไหม However, the author of the book mentioned they interviewed an adventurer who personally witnessed a giant cockroach hatching from an egg. อย่างไรก็ตามผู้เขียนหนังสือเล่มนี้กล่าวว่าพวกเขาได้สัมภาษณ์นักผจญภัยผู้ซึ่งพบเห็นแมลงสาบยักษ์ย้ายฟักออกมาจากไข่เป็นการส่วนตัว So in addition to the ones produced by the dungeons, these things could also breed? WHY ดังนั้นนอกจากสิ่งที่สร้างโดยดันเจียนแล้วสิ่งเหล่านี้ยังสามารถขยายพันธุ์ได้อีกด้วย Ellen Sand gave me a strange look, then said, "Why don't we drop the subject?" และเลนแซมมองฉันแปลก่อแล้วพูดว่าทำไมเราไม่ทิ้งเรื่อง Let's just pick up the drop items and move on, shall we? เรามาเลือกอยู่ที่ดารอปไอเทมแล้วไปกันต่อดีไหม Drop items from those black shiny things. ดรปไอเทมจากสิ่งแวววาวสีดำเหล่านั้น W8, I think we have collected plenty, don't you think?
เดี๋ยวก่อนฉันคิดว่าเราได้รวบรวมมากมายคุณไม่คิดเหรอ We don't need to pick up anything from this floor, right? เราไม่ต้องหยิบอะไรจากชั้นนี้ใช่ไหม No, it's all money, but I have enough money already, you know. ไม่มันคือเงินทั้งหมดแต่ฉันมีเงินเพียงพอแล้วคุณรู้ไหม What are you talking about? Ellen Sand's คุ eyebrows ณกำลังพูด raised. ถึงอะไร Didn't I say that giant cockroach Ellen Sand populations lerkiu. are usually quite small? ฉันไม่ได้บอกว่าประชากรแมลงสาบยักษ์ย้ายมักจะค่อนข้างเล็ก The materials from them are great for armor making. Money aside, วัสดุ armor and จากพวก weapons มัน are ยอ an ดเยี่ integral ยมสำหรับการสร้างชุดเกราะนอกจากเงินแล้วชุดเกราะและอาวุธก็เป็นส่วนสำคัญ part of being an adventurer. As guild master, ส่วนหนึ่งของ Nadia การเป็ will นนัก never ผจญภัย forgive you if she knows you left valuable items down here. ในฐานะหัวหน้ากีฬานาเดียจะไม่มีวันให้อภัยคุณหากเธอรู้ว่าคุณทิ้งสิ่งของมีค่าไว้ที่นี่ Ugh, 8. จาก Nadia-san versus these shiny black things. Which is scarier? 8 ทอรายนาเดียกับของ Well, สีดำ Nadia-san could be quite scary and I Sinagluwa. can't exactly order my familiars to annihilate her. นาเดียซังค่อนข้างน่ากลัวและฉันก็สั่งคนคุ้นเคยของฉันให้ทำลายล้างเธอไม่ได้ Alright, let's quickly pick up everything and get through this floor as soon as we can. เอาล่ะรีบเก็บทุกอย่างและผ่านชั้นนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ As if to back his words, Elan-san stooped and began to collect the carapaces, claws, vials of paralytic poisons and small magic stones off the floor. เรากับจะกลับคำพูดของเขาเวเลนแสนก้มลงและเริ่มเก็บกระดองกรงเล็บน้ำยาพิษอัมพาตและหินเวทมนต์ขนาดเล็กจากพื้น I reluctantly started picking the drops too, beginning with stuff that didn't look too insect-like. ฉันเริ่มหยิบหยดอย่างไม่เต็มใจเช่นกันโดยเริ่มจากสิ่งที่ดูไม่เหมือนแมลง Omo, be quick about it. โอมเร็วเข้า Fair sent a breeze out and swept the various bits and bobs from the hidden corners of the twice-as-large passage. พอส่งลมออกไปและกวาดเศษชิ้นส่วนต่างๆออกจากมุมที่ซ่อนอยู่ของผ้าซีฟที่ใหญ่เป็น2 เท่า That's right, I'll help too. ทุกตาองค์ฉันจะช่วยด้วย Dora-chan zipped around collecting stuff and dropping them near Elan-san, who heaped on praises at every little thing Dora-chan brought over. ดอเด็กอ่างราชาญรูดซิปแปรอบเก็บของและวางไว้ใกล้ๆละเลนสารผู้ชื่นชมยินดีในทุกๆสิ่งเลก่อนน้อยๆที่ดอเด็กอ่างราชาญนำ Sway มาให้ got these. สเวได้รับสิ่งเหล่านี้ Sway split herself up and collected drops from a different area. สเวแยกตัวออกและรวบรวมหยดจากพื้นที่อื่น It's all very helpful and moving, but the thought of having to touch the pile of things that came out of those shiny black things with my bare hands nearly made me gagged. ทุกอย่างมีประโยชน์และน่าตื่นเต้นมาก แต่ความคิดที่ว่าจะต้องสัมผัสกองสิ่งของที่ออกมาจากสิ่งที่เป็นสีดำแวววาวเหล่านั้นด้วยมือเปล่าของฉันเกือบทำให้ฉันปิดปาก Oh right, I have those barbecue gloves, and tongs. เอาล่ะฉันมีถุงมือและที่คีบบาร์บีคิว I can pick up these things with my barbecue tongs. ฉันสามารถหยิบสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยที่คีบบาร์บีคิว สนุก I'll just burn my gloves and tongs later. ฉันจะเผาถุงมือของฉันและทองในภายหลัง Once everything was collected, I sighed with relief. เมื่อรวบรวมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฉันก็ถอนหายใจด้วยความโล่งบอก This is not a good floor for me. My trauma. นี่ไม่ใช่ชั้นที่ดีสำหรับฉัน การบาดเจ็บของฉัน Alright. Let's move forward. ใช่ได้ Elan-san exclaimed happily. ก้าวต่อไปกันเถิดเอเลนแซนอุทานอย่างมีความสุข Ugh, I forgot that this isn't the end of it. This is just the beginning. ฉันลืมไปว่านี่ยังไม่ใช่จุดจบของมัน
นี่เป็นเพียงการเริ่มต้น WH, why don't we return? WH ทำไมเราไม่กลับ What was that? เมื่อกี้คือ Not อะไร only Elle and San, but the rest of my familiars too were looking at me with incredulous eyes. ไม่ใช่แค่เอและเลนแซนแต่คนคุ้นเคยของฉันอีก2 คนก็มองมาที่ฉันด้วยสายตาไม่เชื่อ It's just, we have collected plenty of drops, haven't we? I was just wondering, ก็แค่เรา SH, shouldn't we just go มากมายไม่ back ใช่เหร out? อฉันแค่สงสัยว่าเราไม่ควรกลับออกไปเหรอ What are you talking about? After coming all the way คุณ here, กำลังพูดถึงอะไร หลังจากเดินทางมาที่นี่จนทั่วแล้ว Fair sniffed. 6. Besides, I want to battle more undead. 6 นอกจากนี้ฉันต้องการต่อสู้กับอันเดดที่สามารถทำอาหารได้มากกว่านี้ Creepy laughter filled the passageway as Fair walked ahead, followed by Dorichan and Sway. เสียงหัวเราะน่าสยดสยองเต็มทางเดินขณะที่แฟร์เดินนำหน้าตามด้วยดอเด็กออ่างราชาและซอเวย์ Ellen San patted me once on my shoulder before joining them. และเลนแซมตบไหล่ฉัน1 ครั้งก่อนจะเดินไปสมทบ I appreciate the sympathy, Ellen San, but you just touched a lot of shiny black thingies drops with that hand. ฉันซาบซึ้งในความเห็นอกใจและเลนแซมแต่คุณเพิ่งแต่สิ่งของสีดำแวววาวมากมายด้วยมือนั้น Chapter 255. บทที่ 255 Giant cockroaches kept attacking us as we made our way through the 17th floor. แมลงสาบยักษ์ใหญ่ยังคงโจมตีเราขณะที่เราเดินผ่านชั้น 17 Horrifyingly enough, I think I'm developing a slight immunity against the sight of them. น่ากลัวพอสมควรฉันคิดว่าฉันกำลังพัฒนาภูมิคุ้มกันเล็กน้อยต่อการมองเห็นของพวกมัน Not really. ไม่เชิง I tried to rationalize my fear. ฉันพยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองในความกลัว They were giant roaches. So, of มัน course, เป็นแมลงสาบยักษ์ใหญ่แน่นอน they're scary. However, what really disgusted me is the way they skitter on walls and ceilings in that creepy, casa way. พวกมันน่ากลัวอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ฉันขยะแข็งจริงๆก็คือวิธีที่พวกเขากระโดดโลดเต้นไปตามผนังและเพดานในแบบของคอเสิร์ตที่น่าขนลุก What's worse? อะไรแย่กว่ากัน Oh yes, it gets worse. โอ้ใช่มันแย่ลงไปอีก What's even worse was that these shiny black things could fly. ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือสิ่งที่เป็นสีดำแวววาวเหล่านี้สามารถบินได้ The first time I saw one flying I had to dive to the floor with a wheezing hi-thi. ครั้งแรกที่ฉันเห็นเครื่องบินฉันต้องดำดิ่งลงกับพื้นพร้อมกับเสียงหวีดหวิว Hi-thi. ค่าธรรมเนียมสูง I had been doing better until the flying ones appeared. After that, ฉันทำได้ดีขึ้นจนกระทั่งตัวที่บินได้ปรากฏตัวขึ้น หลังจากนั้น I just lowered my eyes and concentrated on picking up drops with my thongs. ฉันแค่หลบตาลงและจดจ่ออยู่กับการเก็บหยดด้วยสายหนังของฉัน I picked stuff off the floor with a sense of detachment, noting vaguely that the number of things I'm picking up seems to be increasing. ฉันหยิบของจากพื้นด้วยความรู้สึกไม่ใส่ใจโดยสังเกตว่าจำนวนของที่ฉันหยิบดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นอย่างคลุมเครือ In fact, it increased to the point that not even the combined power of Fair, Sway and Dorichan could cleanly sweep the things away. ในความเป็นจริงมันเพิ่มขึ้นจนถึงจุด
ที่แม้แต่พลังที่รวมกันของแฟร์สเวลและดอเรอร์แชนก็ไม่สามารถกวาดล้างสิ่งต่างๆออกไปได้ After a couple of warning shouts from Ellen San, who rescued my near catatonic self, I decided that enough was enough. หลังจากเสียงตะโกนเตือน 2-3 ครั้งจากเฮเลนแซนผู้ช่วยชีวิตฉันที่เกือบจะเคลื่อนไหวไม่ได้ฉันตัดสินใจว่าพอแล้ว I'm going to properly defend myself. ฉันจะปกป้องตัวเองอย่างเหมาะสม After all, these are B-rank monsters. ท้ายที่สุดแล้วพวกนี้คือสัตว์ประหลาดอันดับ The first party I hired, Will of Iron, told me that it took all of their combined strength to defeat just one B-rank monster. ปาร์ตี้แรกที่ฉันจ้างวิลลอเฟเอิร์นบอกฉันว่าพวกเขาต้องใช้กำลังทั้งหมดเพื่อเอาชนะมอนสเตอร์ระดับ B เพียงตัวเดียว Weak as I am, if one, no, even if half of a damaged black thing broke past my familiar's iron wall, I could end up badly injured. อ่อนแอเหมือนฉันทำให้มีแม้ว่าครึ่งหนึ่งของสิ่งที่เสียหายสีดำจะทะลุกำแพงซาเรนที่ฉันคุ้นเคยฉันก็อาจได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ After wallowing in the trauma, my practical side took over and I began to think of ways to properly defend myself. หลังจากหมกมุ่นอยู่กับบาดแผลการปฏิบัติจริงของฉันก็เข้ามาแทนที่และฉันก็เริ่มคิดหาวิธีป้องกันตัวเองอย่างเหมาะสม There's my spear, but though it could probably pierce through the insect shells, I can't swing it fast enough to strike at their vital points. มีหอกของฉันแต่แม้ว่ามันอาจจะแทงทะลุเปลือกแมลงได้แต่ฉันก็ไม่สามารถเหวี่ยงมันได้เร็วพอที่จะโจมตีจุดสำคัญของพวกมัน So that left chemical warfare. นั่นจึงทำให้เกิดสงครามเคมี In the past, I had depended on chemical warfare to fight against these things. เมื่อก่อนฉันพึ่งพาสงครามเคมีเพื่อต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ Considering how effective herbicide was against evil plants, I'm pretty confident that, net supers, insecticide would probably work against these horrors as well. เมื่อพิจารณาว่ายากำจัดวัชพืชมีประสิทธิภาพเพียงใดต่อพืชชั่วร้ายฉันค่อนข้างมั่นใจว่ายาฆ่าแมลงเน็ตซูเพอร์น่าจะใช้ได้ผลกับพืชชั่วร้ายเหล่านี้เช่นกัน Only, I'd have to reveal the net super in front of Ellen San. ฉันต้องเปิดเผยเน็ตซูเปอร์ต่อหน้าเอละเลนแซม To be fair, Ellen San already knew quite a few of my secrets. 2. พูดตามตรงเอละเลนแซมรู้ความลับของฉันอยู่บ้างแล้ว Any of which would spell trouble for me if made known to the world. This dragon สิ่ otaku งเหล่านี้จะสร้างปัญหาให้กับฉันหากทำให้โลกรู้โอตาคุมังกรคนนี้ elf is a strange one, but he's pretty trustworthy. เอละเป็นคนแปลกแต่เขาค่อนข้างไว้ใจได้ Especially since I have access to dragon carcasses and Dorichan. โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฉันสามารถเข้าถึงซากมังกรและดอเรอร์ What made Chan. me hesitate was Ellen San himself. สิ่งที่ทำให้ฉันลังเลคือเอละเลนซานองค์ Insecticide is basically poison. Considering the powerful Yaka effects malang herbicide bentik has on dodopai. local plants, I have no idea how other world poisons, even mild เมื่อพิจารณาถึงผลกระทบที่ส่งพลังของสารกำจัดวัชพืชที่มีต่อพืชในท้องถิ่นฉันไม่รู้เลยว่าโรคอื่นเป็นพิษแม้แต่กับฉัน ones would work on elves. พวกที่ไม่รุนแรงจะทำงานกับเอละ Although he's a little strange, Ellen San's been pretty trustworthy thus far. แม้ว่าเขาจะแปลกไปหน่อยแต่ลินแซนส์ก็ค่อนข้างไว้ใจได้จนถึงตอนนี้ In this confined place, if there's really something in the insecticide that could somehow harm Ellen San.
ในสถานที่คับแคบนี้หากมีบางอย่างยาฆ่าแมลงที่อาจเป็นอันตรายต่อลินแซน I really don't know how to live with myself. ไม่รู้จะอยู่กับตัวเองยังไงจริง I'll have to think of something that isn't poison and yet is still effective against these black things. ๆ ฉันจะต้องคิดถึงสิ่งที่ไม่ใช่ยาพิษและยังคงใช้ได้ผลกับสิ่งสีดำเหล่านี้ If I recall correctly, alcohol could interfere with the breathing system of these things. ถ้าฉันจะไม่ผิดแอลกอฮอล์อาจรบกวนระบบการหายใจของสิ่งเหล่านี้ ใช่ I'd personally never tried them out since I really don't fancy the idea of having to pick up their dead bodies from my nice clean floors. โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่เคยลองพวกมันเลยเพราะฉันไม่คิดจริงๆว่าจะต้องเก็บศพพวกมันจากพื้นสะอาดดาสวยๆของฉัน But this isn't my house and the bodies will disappear after they died, so I could probably throw bottles of vodka or alcoholic dishwashing liquid at them. แต่นี่ไม่ใช่บ้านของฉันและศพจะหายไปหลังจากที่พวกเขาเสียชีวิตดังนั้นฉันอาจจะขว้างขวดวาอดก้าหรือน้ำยาล้างจานผสมแอลกอฮอล์ใส่พวกเขาก็ได้ I'd have to use glass bottles like beer bottles or something. Though, most of the ฉันต้องใช้ bottles ขวด I แก้ว have แบ are บขวดเบีย plastic. ร์หรืออะไรสักอย่างแม้ว่าขวดส่วนใหญ่ที่ฉันมีจะเป็นพลาสติก Oh, how about that thing? อ้าวแล้วเรื่องนั้นล่ะ Freezing insecticide. ยาฆ่าแมลงแช่แข็ง I'd used it several times in my past life since it doesn't contain any kind of poison and is safe to use around food. ฉันเคยใช้มันหลายครั้งในชีวิตที่แล้วเพราะมันไม่มีพิษใดๆและปลอดภัยที่จะใช้กับอาหาร But I ended up putting it away because it takes so much longer for the black things to die compared to proper insecticide. แต่ลงเอยด้วยการทิ้งมันไปเพราะมันใช้เวลานานกว่าที่สิ่งที่ดำจะตายเมื่อเทียบกับยาฆ่าแมลงที่เหมาะสม Nevertheless, it's worth a try since everything seems to have an enhanced effect in this world. อย่างไรก็ตามมันก็คุ้มค่าที่จะลองเพราะทุกสิ่งในโลกนี้ดูเหมือนจะมีเอฟเฟกต์ขั้นสูง If I can get something suitable for spraying like the weed killer thing last time, I could fight alongside Ellen San instead of cowering in fear. ถ้าฉันสามารถหาอะไรที่เหมาะสมมาฉีดพ่นได้เช่นยากำจัดวัชพืชคราวที่แล้วฉันคงสู้เคียงข้างเอลเลนซานได้แทนที่จะกลัวจนตัวสั่น I will conquer these black things. ฉันจะพิชิตสิ่งเหล่านี้ Let's do that when we stop at the next safe area. ลองทำเมื่อเราหยุดที่พื้นที่ปลอดภัยถัดไป Opening up, net super, in the middle of this infested passageway seems like a risky thing to do. การเปิดยูเน็ตซูเปอร์กลางทางเดินที่มีคนรบกวนนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงที่จะทำ Coincidentally, just as I was done with my personal crisis, we had reached the entrance of the safe area. บังเอิญขณะที่ฉันจัดการกับปัญหาส่วนตัวเสร็จแล้วเราก็มาถึงทางเข้าพื้นที่ปลอดภัย Fair and the rest were starting up their usual "I'm hungry" chorus. แต่และคนอื่นๆเริ่มร้องขอรัดตายฮังกรีตามปกติ Which was just perfect because I wanted to look through the net super for my next weapon. ซึ่งสมบูรณ์แบบมากเพราะฉันต้องการที่จะมองผ่านพวกเขาสุทธิสูเกิดสำหรับอาวุธต่อไปของฉัน The safe area was empty, which was a relief. พื้นที่ปลอดภัยว่างเปล่าซึ่งโล่งใจ I do believe the unexpected rise in the number of special creatures in the previous floor must have prevented people from coming down here, Ellen San observed. ฉันเชื่อว่าจำนวนสิ่งมีชีวิตพิเศษที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดฝันในชั้นก่อนหน้านี้ต้องทำให้ผู้คนไม่สามารถลงมาที่นี่ได้ละเลนซานสังเกต I supposed normal adventurers would have turned around by now, I grumbled under my breath. ฉันเดาว่าการผจญภัยตามปกติคงจะพลิกผันไปแล้วฉันล้มลงภายใต้ลมหายใจของฉัน Still,
there was no helping it. My familiars, ยังไม่ the มีความ ones ช่วย who เหลือ wanted เลย to นั้น come to this dungeon, were also my protectors. คนคุ้นเคยของฉันคนที่ต้องการมาที่คุกใต้ดินนี้ก็เป็นผู้พิทักษ์ของฉันเช่นกัน I should feed them well before we continue on our way. ฉันควรให้อาหารพวกมันอย่างดีก่อนที่เราจะเดินทางต่อไป Lunch was giant and topped with lots of sliced golden back bull's meat. อาหารกลางวันถูกคุมขังและราดด้วยทองและเนื้อหลังชาม Since Ellen San is also a big eater, I served up a large bowl of jiadan for him too. เนื่องจากเจริญแซนเป็นคนกินเก่งด้วยฉันจึงเสิร์ฟเจเดินชามใหญ่ให้เขาด้วย For a moment, the only sounds within the safe area were the paku-paku of everyone gobbling down their meals, interspersed with the occasional, "This is really good." ชั่วขณะหนึ่งเสียงเดียวในพื้นที่ปลอดภัยคือเสียงปากูปากูของทุกคนที่กำลังสวาปามอาหารสลับกับบางครั้งนี้มันดีจริงๆสำหรับฉัน I can't bring myself to even think about eating. อดไม่ได้ที่จะคิดเรื่องกิน I know I needed to eat, so let's look through Net Super for something refreshing. ฉันรู้ว่าฉันต้องกินดังนั้นลองดูเน็ตซูเกิร์ตเพื่อหาอะไรสดชื่น I'll need to buy a suitable freezing insecticide too. ฉันจะต้องซื้อยาฆ่าแมลงแช่แข็งที่เหมาะสมด้วย I opened Net Super and ฉันเปิดเน็ตซูเปอร์แล Oi, is it alright to use that while that guy is here? ไอ้หนูไม่เป็นไรหรอกถ้าจะใช้มันในขณะที่ไอ้นั่นอยู่ที่นี่ Fair immediately commented. Ahaha, he's so แต่ sharp. แสดงความคิดเห็นทันทีฮ่าเขาเฉียบมาก Ah, I said out loud, I'm thinking about getting something that could be used to defeat those things. ฉันพูดออกมาดังๆฉันกำลังคิดที่จะหาบางอย่างที่สามารถใช้เอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้ Also, I believe we'll be running out of food sooner or later. Above all, I นอกจาก believe นี้ we ฉัน can เชื่ trust อว่า Ellen อาหาร San. จะหมดไม่ช้าก็เร็วเหนือสิ่งอื่นใดฉันเชื่อว่าเราไว้ใจเอและเลนแซนได้ I see, well, if Master says so. If you're opening ฉัน that, เห็น I ถ้า want อา a จารย์พูด drink. อย่างนั้น The black ถ้า one. เธอเปิดฉันอยากดื่มตัวสีด I chose a large 2-liter bottle of cola for fair. ำฉันเลือกโคลาขวดใหญ่2 ลิตรเพื่อความ Dorichan ยุติ and ธรรม Sway immediately crowded over. ดอกเด็กอ่างราชันและสองเวรกันเข้ามาทันที I want that black drink ไม่ยุ too. ติธรรม And pudding. ฉันต้องการเครื่องดื่มสีดำนั้นด้วย และ Sway พุดดิ้ง wants the black drink too and cake. สเวย์ต้องการเครื่องดื่มสีดำ2และเค้ก Yes, yes, I said agreeably. Everyone has worked ใช่ hard. ใช่ฉันพูดอย่างเห็นด้วย ทุกคนทำงานหนัก So, let's treat ourselves a little. ดังนั้นเรามารักษาตัวเองกันสักหน่อย Amemu Kudasan. ผู้ชายที่ WH, สา what มารถ is มี that? สายปารา WH นั่นคืออะไร So Ellen San noticed it too. I said with my it's all very normal smile. เอและเลนแซมก็สังเกตเห็นเช่นกันฉันพูดด้วยรอยยิ้มป This ก is ติ a มาก special skill of mine. I can use it to purchase food and other useful things from another world. นี่เป็นทักษะพิเศษของฉันสามารถใช้มันเพื่อซื้ออาหารและสิ่งของที่มีประโยชน์อื่นๆจาก Another โลก world ได้อีกโลกหนึ่ง This is a special skill of mine. I can use it to purchase food and other useful things, I repeated, this time leaving another world out of the explanation. นี่เป็นทักษะพิเศษของฉันสามารถใช้มันเพื่อซื้ออาหารและของที่มีประโยชน์อื่นๆฉันพูดซ้ำอีกครั้งนี้โดยทิ้งโลกอื่นไว้เหนือคำอธิบาย I see. สวัสดีฉันเข้าใจ I've never heard of such skills before. I tried to think of what to say to this, but even the gods and goddesses were amazed by this skill, so I'm probably the only person with this skill. ฉันพยายามคิดว่าจะพูดอะไรกับสิ่งนี้
แต่แม้แต่ทวยเทพและเทพธิดาก็ยังทึ่งกับทักษะนี้ดังนั้นฉันจึงน่าจะเป็นคนเดียวที่มีทักษะนี้ You must be right. I consider myself คุ pretty ณต้องพูด familiar ถู with ก most skills, but I suppose some ฉั skills น are คิดว่า kept ตัวเองค่อนข้างคุ้นเคยกับทักษะส่วนใหญ่ แต่ฉันคิดว่าทักษะบางอย่างจะถูกเก็บไว้ secret for one reason or another. เก็บเป็นความลับด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง It would not be strange for me to have never heard of certain skills. คงไม่แปลกที่ข้าจะไม่เคยได้ยินทักษะบางอย่าง My smile widened. Naturally, I would appreciate it very much if Elan-san could keep this confidential. รอยยิ้มของฉันกว้างขึ้นแน่นอนฉันจะขอบคุณมากถ้าเอและเลนแซนสามารถรักษาความลับนี้ได้ Yes. Yes, you have shown me much Chai. trust by revealing this skill before me. I would never dare to ใช่ betray คุณแสดง Makuta. ให้ฉันไว้ใจมากโดยเปิดเผยทักษะนี้ต่อหน้าฉัน ฉันจะไม่กล้าที่จะถอนยอซอฉันสามารถ Makuta-san's most precious trust. ความไว้วางใจที่มีค่าที่สุดของ I'd never get to see MESHI Dora-chan again. That's like telling me to go die. Ha ha ha. ฉันจะไม่ได้เจอโดราจังอีกเหมือนบอกให้ไปตายฮ่าฮ่าฮ่า Elan-san, just how much of a dragon otaku are you? Never mind, let's not look at a gift horse in the mouth. ไม่เป็นไรอย่ามองม้าของขวัญในปาก In the end, I picked out a small carton of yogurt and an extra milky cafe au lait along with everybody's orders. ในที่สุดฉันก็เลือกโยเกิร์ตกล่องเล็กและมิลกี้คาเฟ่เพิ่มอ้อทำตามคำสั่งของทุกคนด้วย I'd also checked out 50 bottles of vodka and 20 cans of freezing insecticide. Oh, and ฉันได้ตรวจสอบวอดก้า50 ขวด และยาฆ่าแมลงแช่แข็ง20 กระป๋องด้วย desserts Hola. as a reward for my precious familiars from the Fujiya shop. ของหวานเป็นรางวัลสำหรับคนคุ้นเคยอันมีค่าของฉันจากร้านฟูจิ When the cardboard box appeared, Elan-san's face paled just a little bit more. Please read เมื่ this อกล่องกระ at ดาษปรากฏ .com. ขึ้นใบหน้าของเอและเลนแซนซีดขึ้นอีกเล็กน้อย โปรดอ่านสิ่งนี้ที่ดอเด็กออ่านทอคอม I poured the cold, fizzy cola into clean bowls and set them out for my familiars. After a nice and ฉั filling นเท meal น้ำ like อัดลมเย็ Jayden, นๆลงในชามที่สะอาดแล้วนำไปให้คนคุ้นเคย หลังจากมื้ออาหารที่ดีและ Jayden บร with รยาย plenty of rice, there's something about having a cold fizzy drink that makes one go, "Aya." ใจเดินกับข้าวมากมายมีบางอย่างเกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มเย็นๆที่ทำให้หนึ่งไปไกล Elan-san observed everything with great interest. เอเลนแซนสังเกตทุกอย่างด้วยความสนใจอย่างมาก เขา He still looked a little pale, but as a gourmet elf, I guess he can't help his curiosity. เขายังดูซีดเล็กน้อยแต่ในฐานะเอและนักชิมฉันเดาว่าเขาอดไม่ได้ที่จะอยากรู้ Finally, อยากเห็น he opened his mouth and asked, "What's that black drink? Is it good? ในที่สุดเขาก็ Everyone's เปิดปาก drinking ถาม it, เครื่องดื่ม even สีนั้นไร Dora-chan. Is it some kind of nectar?" และทุกคนก็ดื่มมันแม้แต่โดราจัง เป็นน้ำทิพย์ชนิดหนึ่งหรือไม่ Well, I guess the pitch black color is kind of off-putting if you aren't used to it, but it's really good, a beat. ฉันเดาว่าสีดำสนิทนั้นค่อนข้างจะพัดหากคุณไม่ชินแต่มันก็ดีจริงๆแต่เอาชนะได้เรา Would you like to try some? Jay just a อยากล little. องบ้างไหมเจนิดหน่อย He still looked a little nervous. เขายังคงดูประหม่าเล็กน้อย So I got out a little pottery cup and half filled it with cola before handing it to Elan-san. Ahem. ดังนั้นฉันจึงหยิบถ้วยเครื่องปั้นดินเผาเล็กๆออกมาและเติมโคลาลงไปครึ่งหนึ่งก่อนจะยื่นให้เอและเลนแซนข้างหน้า Elan-san sniffed the drink. His nose twitched from เอ the และเลน bubbles. แซนสูดกลิ่นเครื่องดื่ม Then, he looked over at Jamu Dora-chan kong who was kakadok leaning jak back with a burp. Dora-chan's bowl จาก was นั้นเขา empty. ก็มองไปที่ดอเด็กออ่างราชันซึ่งกำลังเอนหลังกับนกชามของดอเรือชายว่างเปล่า
With a determined look on his face, Elan San downed his cup of cola. Gulp. และเลนแซนก็ระดกแก้วโคลาลงด้วยสีหน้ามุ่งมั่นไป Bottoms up. หมดแก้ว Ah. Hic. Burp. อ่า Excuse me. พริกแต่ขออนุญาต Ahahaha, it's a carbonated drink, so that's normal, I said cheerfully. ฮ่ามันเป็นเครื่องดื่มอัดลมเป็นเรื่องปกติฉันพูดได้อย่างร่าเริง I had wondered what it would taste like, but oh, it's delicious. Sweet, but that's not ซึ่ง all. ฉันสงสัยว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรแต่โอ้มันอร่อยหวานแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด The prickly sensation makes it go down the throat easily and the cold. That added to the รู้สึกจุ sensation กทำให้ too. ลงคอได้ง่ายและเป็นหวัดที่เพิ่มความรู้สึกด้วย Burp, excuse me. ฉันเริ่มขออนุญาต I refilled Elan San's cup to the brim. I also refilled ฉันเติมเมลอนแซนด์กับจนเต็มฉันยังเติมเงินของ my ฉัน familiars bowls and gave them their desserts. รอที่คุ้นเคยของฉันและให้ของหวานแก่พวกเขา 2 strawberry shortcakes for Fair, a standard custard pudding and a baked pudding for Dorichan. Sway has a limited edition seasonal fruit shortcake and a variation of a classic, a melon Mont Blanc. ช็อตเค้กสอต่อรอเบอร์รี่2 ชิ้นพอใช้พุดดิ้งคัตตัดมาตรฐานในพุดดิ้งงอกสำหรับโดราจังสเวย์มีช็อตเค้กผลไม้ตามฤดูกาลรุ่น Limited Edition ในรูปแบบของเมลอนมอนต์แบลงแบบคลาสสิก Naturally, I gave Elan San a dessert too. A strawberry โดยธร shortcake รมชา with ติแล้ว plenty ฉั of นให้ cream. เท่าไรเป็นของหวานด้วยซอสต่อรอเบอร์รี่ช็อตเค้กที่มีครีมมากมาย Elan San was very impressed by the beauty of the dessert. เอเลนแซนรู้สึกประทับใจในความงามของทะเลทรายมาก This, isn't this, art? As mentioned, ที่นี่ไม่ใช่ศิลปะนี้ดังกล่าว my skill allows me to access all kinds of delicious and rarely seen food. I smiled, knowing that this is the opportunity to press my advantage. ทักษะของฉันทำให้ฉันสามารถเข้าถึงอาหารที่อร่อยและหายากได้ทุกประเภทฉันยิ้มเพราะรู้ว่านี่คือโอกาสที่จะกดข้อได้เปรียบของฉัน Wow! That's really, and Makuta-san's Wow. cooking. นั่นคือการทำอาหารของมาคุโทะแซมจริง It's my cooking, but I have access to all kinds of rare sauces and seasonings that can't be easily found here. ๆมันคือการทำอาหารของฉันแต่ฉันสามารถเข้าถึงซอสและเครื่องปรุงหายากทุกชนิด I ที่ see, ไม่ I สามารถ see. หาได้ง่าย In short, as long as I'm Timmy. around you, I get to eat all kinds of delicious things. ๆฉันเห็นสรุปคือตราบใดที่ฉันอยู่ใกล้คุณฉันจะได้กินของอร่อยๆทุกชนิด Master's food is delicious. อาหารโอโมโทอร่อย The cakes that Master has access to is also very delicious. Fair sounded very proud of this, although I'm not sure why. เค้กที่อาจารย์เข้าถึงก็อร่อยมากเช่นกันแต่ฟังดูภูมิใจกับสิ่งนี้มากแม้ว่าฉันจะไม่แน่ใจว่าทำไม Well, I'm glad you think my cooking is delicious. Let's focus on that. ฉันดีใจที่คุณคิดว่าการทำอาหารของฉันอร่อยมาโฟกัสกันที่ Also, Elan San, you probably can't taste anything like that in this world. So please, น do อกจาก try นี้ it. และเลนซานคุณคงไม่สามารถลิ้มรสอะไรแบบนั้นได้ในโลกนี้ ดังนั้นโปรดลองทำดู Elan San picked up his fork and scooped up a little white cream. Oh, it's sweet. เอเลนแซนหยิบส้อมขึ้นมาตักครีมสีขาวเล็กน้อยโอ้มันหวาน Try and have it with a bit of cake, berry, and cream, I encouraged. ลองทานกับเค้กเบอร์รี่และครีมที่ฉันแนะน Is that the recommended way of eating?
นั่นคือวิธีการกินที่แนะนำ Ah, I feel bad for ruining such a gorgeous work of art, yet it's somehow really satisfying to break such a beautiful thing. Oh. Oh. ฉันรู้สึกแย่ที่ทำลายงานศิลปะที่งดงามแบบนี้ ถึงกระนั้นก็น่าพอใจอย่างยิ่งที่จะทำลายสิ่งที่สวยงามเช่นนี้โอ้ While Elan-san was having his first experience with Japanese-style strawberry shortcake, I opened up my carton of yogurt. ในขณะที่เอเลนแซนกำลังมีประสบการณ์ครั้งแรกกับสตรอเบอรี่ช็อตเค้กสไตล์ญี่ปุ่น ฉันก็เปิดกล่องโยเกิร์ตขึ้นมา Ah, my stomach feels blessed. It's sweet and creamy ท้ and องของฉันรู้ refreshingly สึกมีควา sour. มสุข มันหวานและครีมเปรี้ยวสดชื่น As for the café au lait, the sugar hit. The caffeine. ส่วนคาเฟโอลายาอาตีน้ำตาล คาเฟอีน I'm going to need both to get through the rest of this floor. ฉันต้องการทั้งคู่เพื่อผ่านส่วนที่เหลือของชั้นนี้ According to Fair, we're about 3/4 through, so that means a short distance more in a boss room where a humongous amount of big black things would appear. I can't be less than alert. จากข้อมูลของแต่เราผ่านไปได้ประมาณเศษ3/4ดังนั้นนั่นหมายถึงระยะทางที่สั้นกว่าในห้องบอสที่สิ่งสีดำขนาด This ใหญ่จำนวน time, มาก I'm จะ going ป to รากฏ fight ขึ้น back. ฉันไม่สามารถตื่นตัวน้อยกว่า ครั้งนี้ My ฉันจะสู้กลั preparations บ are completed. การเตรียมการของฉันเสร็จสิ้นแล้ว I will drive out the big black things. เราจะขับไล่ของดำขนาดใหญ่ออกไป Curse you. Let's get killing. สาปแช่งคุณมาฆ่ากันเถิด Chapter 256. บทที่256 Take that. Smash, รับ smash. มันไป Yosh. ทุบ One more. Yash. Smash. อีกหนึ่ง That's 3 hits back to back. นั่นคือที่3กลับไปกลับมา I'm going. Elan-san stepped forward with his beloved sword and lopped off the head of a huge black thing. ฉันกำลังไปละเลนซานก้าวไปข้างหน้าพร้อมดาบคู่ใจของเขาและลดศีรษะของสิ่งสีดำขนาดใหญ่ We're making our way to the boss room and we're basically smashing our way through all these huge black things that sprang out of nowhere. เรากำลังเดินทางไปที่ห้องบอสและโดยพื้นฐานแล้วเรากำลังบุกตะลุยผ่านสิ่งสีดำขนาดใหญ่ที่โผล่ออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ There were even more of them. มีมากกว่านั้น As I had feared, there were so many that not even the combined effort of my 3 familiars could clear them all. อย่างที่ฉันเคยกลัวมีจำนวนมากจนแม้แต่ความพยายามร่วมกันของคนคุ้นเคย3 คนของฉันก็ไม่ A สามาร few ถ managed กำจั to ด make it พวก through มัน the ได้ทั้งหมด ultimate defense and several times I was saved by Elan-san. มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถผ่านด่านป้องกันขั้นสูงสุดมาได้และหลายครั้งที่ฉันได้รับการช่วยเหลือจากเอลเลนซาน Naturally, I do have my vodka bottles. ฉันมีขวดวาโอดก้าอยู่แล้วบ่น Unfortunately, it took me a few tries before I managed to work out the best way to throw said bottles. น่าเสียดายที่ฉันต้องพยายาม 2-3 ครั้งก่อนที่จะหาวิธีที่ดีที่สุดในการโยนขวดชุด Moreover, 1 bottle of vodka was not enough to stop a huge black thing. I had to throw 3 or 4 bottles accurately to take one down. นอกจากนี้ว่าอดก้าน1 ขวดยังไม่เพียงพอที่จะหยุดสิ่งสีดำขนาดใหญ่ ฉันต้องขว้างขวด3 หรือ 4 ขวดอย่างแม่นยำเพื่อกำจัด1 ขวด Ugh, these things are just like the ones back in Japan. สิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกับในญี่ปุ่น It takes a few tries to kill them. 6. ต้องใช้ความพยายามเล็กน้อยเพื่อฆ่าพวกมัน Must kill. I howled while throwing a bottle of Tongka. vodka at a slow-moving huge thing followed by a fireball. ฉันถือขวดวอดก้าขว้างใส่สิ่งของขนาดใหญ่ที่เคลื่อนที่ช้าๆตามด้วยลูกไฟ The resulting explosion was not good. การระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นไม่ดี If not for the absolute barrier, I might have been toasted by now.
ถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งกีดขวางแน่นอนตอนนี้ฉันคงถูกปิ้งไปแล้ว I think dealing with huge things made me slightly insane. ฉันคิดว่าการจัดการกับสิ่งที่ใหญ่โตทำให้ฉันเสียสติเล็กน้อย Ha ha ha. ฮ่า Makuta-san. ฮ่า Ellen-san yelled. มาคุดสั่ง Use your throwing attacks to Ellen-san slow them yelled. down. I'll cut their heads off. ใช้การโจมตีแบบขว้างของคุณเพื่อทำให้พวกมันช้าลงฉันจะตัดหัวพวกมัน I blinked. Oh. That makes sense. ฉันกระพริบตา Yes. โอ้ I'll do นั่น that. สมเหตุสมผลแล้ว ใช่ ฉันจะทำมัน I quickly armed myself with bottles of vodka and freezing insecticide sprays. ฉันรีบเตรียมขวดวอดก้าและสเปรย์ฆ่าแมลงแช่แข็ง Together, Ellen-san and I took down 10 of them this way. ฉันกับแอลกับแซมร่วมกันจัดการพวกเขา10 คนด้วยวิธีนี้ Makuta-san, the next one is coming. มักกูตะ3 ตัวต่อไปกำลังจะมา Yes. I'm nearly out of vodka bottles, Chai. so out came the freezing sprays. ฉันใกล้จะหมดขวดวอดก้าแล้วดังนั้นสเปรย์แช่แข็งจึงออกมา Hiatus, hiss, hisses. ผักตบชวาส่งเสียงขู่ต่อ White frost struck the huge black bodies and spread rapidly across their carapaces, seeping into the joints and slowing them down. น้ำค้างแข็งสีขาวกระทบร่างสีดำขนาดใหญ่และกระจายไปทั่วกระดองอย่างรวดเร็วซึมเข้าไปในข้อต่อและทำให้ช้าลง The more I sprayed, the slower the big thing became. ยิ่งฉีดยิ่งโตช้า Ellen-san. และเลนสาร On it. Slash. บนมัน The body collapsed into Chan. 2 pieces before disappearing, leaving behind only a carapace. ร่างแหลกสลายเป็น2 ท่อนก่อนหายไปเหลือแต่กระดอง I quickly grabbed it with my gloved hand and threw it into my item box. ฉันรีบคว้ามันด้วยมือที่สวมถุงมือแล้วโยนมันลงในกล่องไอเทมของฉัน What was that? เมื่อกี้คืออะไร Of course, I'm wearing gloves. แน่นอนฉันสวมถุงมือ There's no way I'm touching anything with bare hands here, drop or not. ไม่มีทางที่ฉันจะแตะต้องอะไรด้วยมือเปล่าที่นี่ไม่ว่าจะทำตกหรือไม่ก็ตาม Even so, I knew that I can't let fear overcome me. ถึงกระนั้นฉันก็รู้ว่าฉันไม่สามารถปล่อยให้ความกลัวเอาชนะฉันได้ This is the last insect floor. นี่คือชั้นแมลงตัวสุดท้าย Once we get through this, I don't have to see another huge black thing anymore. เมื่อผ่านเรื่องนี้ไปได้แล้วก็ไม่ต้องเจออะไรดำๆใหญ่ๆอีกแล้ว I kept telling myself this as we continue to advance. ฉันบอกตัวเองอยู่เสมอในขณะที่เราก้าวหน้าต่อไป It will be over soon, it will be over soon. มันจะจบลงในไม่ช้ามันจะจบลงใน Omo, ไม่ช้า this is the last room. ห้องสุดท้ายนี้ Finally. Excellent, let's wipe them out and head downstairs, Fair was smirking. ยอดเยี่ยมกำจัดพวกมันแล้วลงไปข้างล่างกันเถอะแฟร์ยิ้มเยาะ That was a smirk, isn't it? นั่นเป็นรอยยิ้มใช่ไหม Oh. Sway will do her best here too. โอ้สเวจะพยายามอย่างเต็มที่ที่นี่เช่นกัน I'm so glad that my familiars are still so energetic. ดีใจจังที่คนคุ้นเคยยังคึกคักขนาดนี้ I have a feeling there will be piles and piles of those things on top of each other. Yuck. ฉันรู้สึกว่าจะมีกองของเหล่านั้นซ้อนทับกันย้อหลาด I told myself not to look, but curiosity overwhelmed me and I took a peek. ฉันบอกตัวเองว่าอย่ามองแต่ความอยากรู้อยากเห็นครอบงำฉันและฉันก็แอบมอง Ah, I see they have those too, Ellen-san commented. ฉันเห็นว่าพวกเขามี2 คนนี้และเลนซานแสดงความคิดเห็น Th, those, what? th อะไรนะ Those are gigantic cockroaches, they are bigger and more ferocious than giant cockroaches. นั่นคือแมลงสาบตัวมหึมาพวกมันตัวใหญ่และดุร้ายกว่าแมลงสาบยักษ์ย้าย
Normally you only get to see 2 or 3 of them in the boss room, but due to the special breeding cycle, their spawning rate must have been affected too. โดยปกติคุณจะเห็นพวกมันแค่2หรือ3ตัวในห้องบอสแต่เนื่องจากวงจรการผสมพันธุ์แบบพิเศษอัตราการวางไข่ของพวกมันจะต้องได้รับผลกระทบไปด้วย There are 10 of them. TH มี10 คน Yes, and I do believe those brown capsule things are eggs. ใช่และฉันเชื่อว่าแคปซูลสีน้ำตาลพวกนั้นคือไข่ Well, capsules that contain eggs at any rate. แคปซูลที่มีไข่ไม่ว่าอัตราใด This is horrifying. สิ่งนี้น่ากลัว I said, staring at the brown things. ฉันพูดพลางจ้องมองสิ่งที่เป็นสี Each was น้ำตา about ล 50 centimeters long. Those are egg containers. แต่ละอันยาวประมาณ50 เซนติเมตรนั่นคือภาชนะใส่ไข่ Containing what? 2 eggs. ประกอบด้วยอะไร 3. ไข่2 ฟอง I heard that each capsule has an average of 30 eggs in them. ฉันได้ยินมาว่าแต่ละแคปซูลมีไข่โดยเฉลี่ย30 ฟอง Ugh, this is disgusting. คือมันน่าขยะแข็ง Why are there so many eggs? ทำไมไข่เยอะจัง They are all so creepy looking. What if พวกเขาทั้งหมดดูน่าขนลุกเกิดอะไรขึ้นถ้า What if all of them decided to hatch at once? จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาทั้งหมดตัดสินใจที่จะฟักไข่ในคราวเดียว Just the thought of it made the hairs on my body stand up. แค่คิดก็ทำให้ขนบนตัวผมลุกชัน With these many eggs, we can expect some good drops from them. ด้วยไข่จำนวนมากเหล่านี้เราสามารถคาดหวังว่าจะได้รับสิ่งดีๆจากพวกมัน Eggs will give drops too. และไข่จะให้หยดด้วย It's only something I read in a book. เป็นเพียงสิ่งที่ฉันอ่านในหนังสือ It said that the drops from cockroach eggs are gold. กล่าวกันว่าหยดจากไข่แมลงสาบเป็นทองคำ Gold from these dirty things. และ I really don't understand ท dungeon องจาก logic. ของสกปรกเหล่านี้ฉันไม่เข้าใจตรรกะของดันเจียนจริง However, there's no way we're going to leave those eggs alone, especially not when they could hatch into loads and loads of monstrous big things. ๆอย่างไรก็ตามไม่มีทางที่เราจะทิ้งไข่เหล่านั้นไว้ตามลำพังโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่เมื่อพวกมันสามารถฟักออกมาเป็นสิ่งของขนาดใหญ่มหึมามากมาย Fair, Sway, Dora-chan, make sure to crush all those brown case things, alright? แกวงทชนที่นั่นตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้บดขยี้ทุกอย่างที่เป็นกล่องสีน้ำตาลเรียบร้อยแล้ว Oh, those egg cases. If they hatched, monsters could overflow from this dungeon into the city. พวกกล่องไข่เหล่านั้นหากพวกมันฟักออกมามอนสเตอร์อาจจะโลลิงมาโทนนุจากดันเจียนนี้เข้ามาในเมือง What? That could และ happen. อะไร ที่อาจเกิดขึ้น A monster stampede. Well, nothing like this has happened in recent years, but as Fair-sama said. สัตว์ประหลาดแตกตื่นไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่อย่างที่แฟร์ซอมเมอร์พูด It's possible. I must have a panicked expression on my face, because Elan-sama continued, with adventurers actively challenging the dungeons in the past 100 years, the chances of it happening is rare. ฉันต้องแสดงสีหน้าตื่นตระหนกเพราะลานาพูดต่อด้วยการผจญภัยที่ท้าทายดันเจียนอย่างแข่งขันในช่วง100 ปีที่ผ่านมาโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั้นหายาก I see, that's good to know. ฉันเห็นเป็นเรื่องดีที่จะรู้ Still, even if it's a coincidence, it's a good thing that you guys came to this dungeon. ถึงกระนั้นแม้ว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่ก็เป็นเรื่องดีที่พวกคุณมาที่คุกใต้ดินแห่งนี้ We can now avoid a second possible rat cam tragedy. ตอนนี้เราสามารถหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมลูกหนูครั้งที่2ที่เป็นไปได้ Oh yeah,
I really don't need a reminder that an entire town had disappeared due to these things. Umu, let's โอ้ crush ใช่ them. ฉันไม่ต้องการการเตือนว่าเมืองทั้งเมืองหายไปเพราะสิ่งเหล่านี้โอ้โนมาบทขยี้พวกมันกันเถิด That's the most sensible thing I'd ever heard Fair said all day. นั่นเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมาแต่พูดตลอดทั้งวัน Putting words to action, Fair leapt into the room along with Dora-chan and Sway to trash all the roaches. พวกเขากระโจนเข้าไปในห้องพร้อมกับดอเด็กออ่างราชันและแกว่งไปแกว่งมาเพื่อกำจัดแมลงสาบทั้งหมด That's right. Kill them all. ทุกท่าน Don't leave a single one alive. ฆ่าพวกเขาทั้งหมดอย่าทิ้งชีวิตไว้แม้แต่คนเดียว I howled half coherently from behind Ellen-san. ฉันถือเครื่องหนึ่งติดกันจากด้านหลังเอเลนแซน The unpleasantly large number of giant things and 10 gigantic things were wiped out in less than 10 minutes. สิ่งของขนาดมหึมาจำนวนมากและสิ่งของขนาดมหึมา10 ชิ้นถูกกำจัดออกไปภายในเวลาไม่ถึง10 นาที Dora-chan flew over to the mountain of eggs and breathed fire over them. โดราชานบินไปที่ภูเขาไข่และพ่นไฟใส่พวกมัน Not to be left out, Sway spat acid over the brown casings and that takes care of those damned eggs. ไม่ควรมองข้ามสเวทพ่นกรดใส่เปลือกสีน้ำตาลและดูแลไข่เน่าเหล่านั้น Once the eggs disappeared, large flattish lumps of gold coins about 2 centimeters wide clattered to the floor. เมื่อไข่หายไปก้อนเหรียญทองขนาดใหญ่แบนกว้างประมาณ2 เซนติเมตรก็ตกกระทบพื้น More clattering sounds were heard as bodies disappeared and drops fell to the floor. ได้ยินเสียงกระทบกันมากขึ้นเมื่อร่างหายไปและหล่นลงสู่พื้น Somehow, said Ellen-san bemusedly. ยังไงก็ตามละเลนแซมพูดอย่างงุนงง I get the feeling that it will take us a lot more time to collect the drops than to fight these monsters. ฉันรู้สึกว่าเราต้องใช้เวลามากขึ้นในการเก็บรวบรวมหยดมากกว่าที่จะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเหล่านี้ I'm reluctant to even touch the gold, but I guess I have no choice. ฉันไม่เต็มใจที่จะแตะต้องทองคำแต่ฉันคิดว่าฉันไม่มีทางเลือก As Ellen-san and I collected the drops like a pair of litter collectors, ในฐานะและเลนแซนกับฉันเก็บหยดเหมือนคนเก็บขยะคู่หนึ่ง I gave him a pair of thongs so he didn't have to keep stooping down. Dora-chan, Sway and even Fair came to help us. ฉันให้กางเกงฉันให้แก่เขาเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องก้มลงดอแชนแกว่งไปแกว่งมาและแม้แต่ยุติธรรมก็มาช่วยเรา Though I suspect Fair just thought we were being too slow. แม้ว่าฉันจะสงสัยว่ายุติธรรมแต่คิดว่าเราช้าเกินไป Well, I think that's everything, said Ellen-san cheerfully. ฉันคิดว่านั่นคือทั้งหมดเตลินแซนกล่าวอย่างร่าเริง He's being too happy for my taste, but I'm pretty happy about leaving this floor altogether. เขามีความสุขกับรสนิยมของฉันมากเกินไปแต่ฉันค่อนข้างมีความสุขที่ได้ออกจากที่นี้ 6 ไป was Fair, vibrating. โอโนซิกสันสะเทือนพอสมควร Excellent, we'll be facing the second undead floor in this dungeon. ยอดเยี่ยมเราจะเผชิญหน้ากับอันเดดชั้นที่2ในดันเจียนนี้ Makuta-san, may I borrow that stamp thing? มาคุสั่งฉันขอยืมตราประทับนั้นได้ไหม Yes, here you go. ใช่ไปเลย The undead floor might sound horrifying, but we have this literal gift from the gods. พื้นดันเดดอาจฟังดูน่ากลัวแต่เรามีของขวัญที่แท้จริงจากเหล่าทวยเทพ With this secret weapon, we're gonna crush them all. ด้วยอาวุธลับนี้เราจะบดขยี้พวกมันทั้งหมด With that thought in mind, I got ready to stamp everyone with my holy stamp. ด้วยความคิดนั้นฉันพร้อมที่จะประทับตราศักดิ์สิทธิ์ของฉันให้ทุกคนประทับ